en direct, c'est bon, non? Où est Boozer? Non. Aucune idée. Comment ça, aucune idée? Je croyais qu'il était avec toi. Bah ouais, jusqu'à ce qu'il se barre, le con. Pardon? De quoi tu parles, putain? Lâche-moi! Écoute, il a chopé une bouteille de whisky et il a dit qu'il rentrait chez lui. Point barre. Espèce d'enfoiré, je parie que t'as même pas essayé de le retenir. Hé! Hey, on a essayé. Mais je sais reconnaître une cause perdue. Et ce type-là, il est au bout du rouleau. Ricky, t'es là? Qu'est-ce qui se passe? Boozer est parti, il est toujours pas rentré. Merde. Tu vas là-bas? T'as besoin d'aide? Non, je vais le retrouver. Boozer, t'es là? Boozman? Ouais, Dick. Ouais. Je suis là. Putain, où t'es? La nuit commence à tomber dehors. Où ça? Je suis à la ferme. Je suis à la ferme. C'est pas vrai. Reste où t'es, je viens te chercher. Rester où je suis. Ouais, GG. C'est facile, je suis. Je suis à la ferme. La ferme du fermier. Le fermier dans son pré. Bon, voilà la ferme. D'après Ricky, c'est ici que l'équipe est venue. Boozer! T'es là, Boozman? Merde. Bon, voilà la ferme. Hé, hey, où est Boozer? Qui ça? Non, y'a personne. L'équipe est rentrée, elle a fini sa journée. Non, il est toujours là. Un grand baraqué, manchot! Ouais, je vois de qui tu parles. Il est parti par là, vers la vieille ferme. J'ai cru qu'il demanderait à quelqu'un de le déposer. Si tu le vois, dis-lui... De rester là-bas et appelle-nous, Ricky ou moi. Ok, pas de problème. Boozer! T'es là? Boozman! Schizo a dit qu'il avait une bouteille de whisky. Où il irait s'envoyer une bouteille de whisky? Peut-être dans l'une de ses fermes? Ça doit être là. Boozer! T'es là? Non. Ouais, ça a l'air d'être ça. Bonne lecture. Une bouteille de whisky. Vide. Attends une seconde. Une caisse de bière? Non, non, c'est de l'autre côté.
Enfin. Je vais regarder ça de plus près. Ok. Qu'est-ce qu'on a ? Et voilà. Une bouteille de bière, vide. Ça part par là. Oh, chier. Schizo avait raison. Il rentre chez lui. Il est à pied. Il peut pas être allé bien loin. Bowser ! Bowsman ! Salut, Dick. Comment ça va, frangin ? T'as dit que tu serais à la ferme. Je viens de partir, et t'es pas à la ferme, Bowser. L'autre ferme. Dis que je suis dans l'autre ferme. C'est que j'ai trouvé un plec de bière. Je me suis dit que j'allais aller faire un tour. Une petite balade au coucher du soleil. Du coup, j'ai marché jusqu'à l'autre ferme, tu sais. Ouais. Le McDonald's avait une ferme. Merde. Putain, alors qu'est-ce que tu fous ? Ok, on va jeter un coup d'œil dans le coin. Ok, voyons ce qu'on a ici. D'autres cadavres de bière. Toutes vides. D'autres traces. Ok, donc il est pas dans la grange. Cette maison, ouais, c'est presque comme une grange. Ou pas. C'est ça. Bowser, t'es là ? Bowsman ! À l'étage. Ok, bon, et maintenant une autre chambre. Et un autre cadavre de bière. Lit est humide. Oh, je veux pas savoir. Hey, Bowser. Bowser. Dick, je pensais que tu viendrais boire un coup avec moi et se promener un peu. Oh, Bowser, t'es où ? Regarde autour de toi. Dis-moi ce que tu vois. Qu'est-ce qu'il y a à proximité ? Donne-moi un repère, n'importe quoi. Je t'ai déjà dit. Oh, regarde-moi ça. Regardez quoi, Bowser ? Qu'est-ce que tu vois ? La route. Oh, la route, elle a disparu. C'est comme si quelqu'un était vu et, je sais pas, comme s'il avait emporté. La route a disparu ? Mais si ! C'est comme si quelqu'un était venu et il l'avait emporté. Je marche, et la route a disparu. Ouf ! Où est-ce que tu vas, Bowser ? Chez moi. C'est là que je vais. Chez moi. Reste où t'es. Planque-toi, fais pas de vagues. Guette le bruit de mon moteur. J'arrive. Ma question, me planquer. J'entre chez moi, Nick. Chez moi. C'est quoi ça ? Oh, une autre bouteille de bière. Je vais regarder ça de plus près. C'est sûrement lui. Bon, par où ? On avance. Bingo. Des empreintes. Bowser, t'es là ? J'y suis presque. J'ai remonté ta piste comme tu m'as appris. T'es là, frangin ? Oh, sérieux, Bowser, reste un peu en place, ok ?
Le voilà! Un peu tard pour la balade. Hé, hey, Dick! Comment ça va, vieux frère? Bonsoir, tu vas où? Chez moi. Et je rentre à la maison. Ma maison. On va retourner au Mont O'Leary. Non, je vais pas au putain de Mont O'Leary, je rentre à Farewell. Oh, merde. Non, non, commence pas, joueur. Tu veux m'en coller une? Parfait. Fais-la que derrière eux. Par ici! Ok. Alors, ça y est. C'est comme ça qu'on crève. Attends, sauf non, ta non, non, puis quoi encore? Hein, Boozer? Hein? Mon pote? Boozer! Le soir où ta femme a été tuée. Qu'est-ce que je t'ai dit? La nuit où tu as dit. Hein? Qu'est-ce que je t'ai dit? T'avais descendu une demi-caisse de whisky, tu voulais te saouler à mort. Rappelle-toi ce que je t'ai dit. T'as pris une bouteille, tu te l'es sifflé, ça en faisait du putain de whisky. Et tu m'as dit que si je comptais me saouler à mort, tu resterais à mes côtés. À côté de ton frère. Alors je te le répète, Boozer. Ça y est, c'est comme ça qu'on crève. Le camp. Allez, fonce, fonce! Je fonce! Fonce plus vite, alors! Oh. Et les épaves de bagnole! Je les vois, Boozer! Et merde, des muteurs! Oh, mais je les vois, Boozer! Les Asmets. Ouais, ça va aller. Je sais. Je l'ai toujours su. Hé, Dick. Boozer, écoute-moi. Non, je veux juste te dire merci. Sérieux. Boozer. Non. Écoute-moi, putain. T'es venu ici et tu m'as sauvé la peau. Encore une fois. Je t'en dois une, frangin. Je t'en dois une. Non, Boozer, c'est moi qui... Écoute, hey, ça va aller. Et comment? J'entends ma couchette qui m'appelle.